Shalom. Kuria hina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Lasi tutudo rohanami majakon haroromuna di bagasan holong ni rohani Yesus Kristus Tuhattai. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Lumo bima tuaka dongan nami na palaon dope rap do tami marsaur di bagasan parminggota di garijaon. Anggiat ma parsaurata sadarion makorhon las niroha doho dame di bagasan ngulut tabe tau hasangapon di Tuhata Yesus Kristus atong kohom mahita martangiang di bagasan roha tabe. Amin, tapuji Tuhata, maredehida. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na nama no palangit dohot tanoon. Amen.
Jalan Allahu salpudo portibion rap dohot na pinar hagiot na alai namian ro disaliling-liling na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami namar pungudohami di bagasmon di arina pinarbadia mon uka ma parbinegian dohot rohanami asa di bagasan lasni rohahami manangion hatam nabadiai bahen ma rohanami gabe inganan napu permianan ni hatam asa hu parbuehon hami lomo ni roham ngulunami urupi mahami ale Tuhan asa hu parhaseang hami ari-ari ni ngulunami na jepekon di bagasan hapor seaon di ngulu sisa liling-liling na pinarbaga bagami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua hami. Amin. Tabigema hatani debata patu jolo ni jamita turpuk tuari minggu na parjolo dung trinitatis sadarion imana tarsurat di buku panurirang Yesaya 65 ayat sada satu ayat sia tajaha marsika soring di ayat pasiau nanon rap hita majaha songonoma hatani tu hata Akka naso uso-uso dia unasai laun ido mangalului yahu nuaing jala halak naso mangalului yahu nasai laun nunga jupang saahu nikodo tubangso naso pajou-jou goarhu nasai laun disondo ahu tubang sona totong pahehe rimasu dia dopaku akka nama mele di bagasan akka porlak jala manutung daupa di atas niaka batu na minasak lam didok nasida dope disi maho unang zumono khotu ahu aina badia do ahu martibak koko ikon gabetimus di bagasan igukku do akka nasida jala gabe api namar sigorgor manipat ari
hajahaton muna sandir rap dohot hajahaton niaka upumuna ninna Jahoba akan manutung daupa dipussu diaka doluk jala direhe yahu di atas niaka robean dibaheni suhatonok kuma upa ni pambahenan nasida najulu tuapuan nasidai. Jala ahu parohon sian Jakob boni, jala sian Juda sahalak sitean akka duluku, ai ikon jolma nahu piliti manean tanui, jala akan naposokku maringanan disi ido sahatna. Martua ma akan nau bege hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Kuria ni Tuhatta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Di pardalanan ni nguluta dang adong hita nalias sian hasalan dosa. Maradopon akka dongata lumubi maradopon debata. Alani di bagasan serep dohot uduk ni roha. Tasol soli jalata topoti ma dosa dohot pangalosiota di jolo ni Tuhatta. Pohon mahita martangyang di bagasan roat tabi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na timbuli, rodo hami marsomba di jolo ni patmu na badiai, na tinobuk ni labang haleaun, hinorhon ni hadosaun nami na jati, say unang ma dihagiyon roham hami, na marlapu-lapu ala dosaun, payas jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu, asa manahan hami sahat rodi ujungna, pauduk marohanami tu bagasan panol solion dohot hamu baon ni roha, asa talu parbue ni ngulunamion, gabe uap na husus di jolom, asa nasa gogo ni pambainan nami, papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham, imana sotupa sumurut sian sude jolma namak kaholongi dohot mangulahon hatam pergugui marohanang hapor seon nami asalam margogo hami jonok tulambung mi
Jala unang mapasombu hami targugut alani hagalion nami. Alai tugu jala ramoti mahami totong. Asahot hami mardalan di dalanmu nasitong jalan nabadiai. Amen baga-baga ni debata taringo tu hasesaan di dosa. Asaon do na rumikot di hataon. Adong do dihita situa ni malim. Nahundul di siamun ni habangsa hatong amon na di banua gijangi. Di baheni tarbahen ibana do paluahon sandok akan namanjonohi de bata marhite-hite ibana. Ay namangulu do ibana totong lau mangodihon nasida hasangapon madi de bata na diginjang. Amin. Atani debata nagabe ruhut di ngulu na baru di bagasan minggu na parjolo dung Trinitatis sadarion ima natar surat di buku Roma tulu ayat 22 songonon mahatani tuhata ima hati goran ni debata namar hite-hite haporseaun ni Yesus Kristus sahat tu saluhut akan haporsea ido sahatna rak mangidogogo mahita tutuhan debata di debata saat parbugoy mangul ahun nahumbar tu amin. Oh
hatidakku ma haporsiau tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaun di portibion rakmado mahita au porsia di tibata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na manopalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai imana ni tubuan ni si Maria naga begabian santon di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pazal di kana di hopnor silang jala tua tuban waturu dong di tanu namula mengulu di hari patuluhon nama naik ke surga lau hundul siamun di bataja amanai para gogo nasu atusan di si baibana paimam sogot tanoon mangumi halak na mangulu do namate au porsea di ton di porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopania la Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia taina mando mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate do dia nguluan na sorasuda amin. Shalom. Mari kita mendengarkan berita Jumat kita pada minggu ini, Minggu tanggal 19 Juni tahun 2022. Yang pertama, yang melayani kita pada ibadah siang pada saat hari ini ialah Amang Pendeta P. Sipahutar MTH. Poin yang kedua, waktu dan tempat pertamiangan kebaktian sektor kita minggu ini. Pada hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 masuk pukul 20 WIB di sektor 2 di rumah keluarga Nyonya B. Raja Guguk Boru Simanjuntak, Jalan Pintu Air, Gang Gabetua. Di sektor 3 di rumah keluarga R. Situmeang Boru Sagala di Jalan Kemiri, Gang Kelapa nomor 6. Di sektor 6 di rumah keluarga F. Sitindaun Boru Hutagaul di Jalan Sempurna Ujung Kompleks Meridian. Pada hari Rabu tanggal 20 Juni 2022 masuk pukul 20 WIB di sektor 1 di rumah keluarga Nyonya H. Sidabutar Boru Silitonga di Jalan Air Bersih. Di sektor 4 di rumah keluarga E. Siregar Boru Nababan di Jalan STM Ujung Suka Cerdas. Di sektor 5 di rumah keluarga C. Nababan Boru Siburian di Jalan SM Raja Gang Kasih. Di sektor 7 di rumah keluarga Nyonya Si Morangkir Boru Parapat di Jalan SM Raja Gang Pulau Harapan. Poin yang keempat, pada hari ini Minggu tanggal 19 Juni 2022 ibadah melalui live streaming dilaksanakan pukul 10 atau tepatnya pada ibadah siang kita hari ini. Poin yang kelima, kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis 23 Juni 2022 masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada kita semua kaum perempuan yang telah naik sidi untuk mengikuti kebaktian tersebut. Poin yang keenam, berita kedua, pemberkatan pernikahan. Hendak menerima pemberkatan pernikahan saudara Lambok Pandapotan Simbolon AMD, putra dari Bapak H. Simbolon almarhum, Ibu Penatua Risma Warni Boru Huta Barat, alamat Jalan Pelangi nomor 31 Medan, anggota Jemaat Khusus Air Bersih Medan, Sektor 7, dengan saudari Uli Rohana Sihombing,
putra dari Bapak Togi Sihombing almarhum, Ibu Risma Borusinaga, alamat Jalan Jala Permai 4 nomor 247, Blok 7, Gria Martubung, anggota Gereja Katolik lingkungan Saint Agustinus Paroki Saint Konrad Martubung, Keuskupan Agung Medan. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 25 Juni 2022 di GKPI Jemaat Khusus Air Bersih, masuk pukul 10 WIB. Poin yang ketujuh, anak lahir. Pada hari Senin 6 Juni 2022 dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki bagi keluarga Bapak Beni Eben Situmeang Borusinaga, alamat Jalan Sempurna Ujung, Sektor 2. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Poin yang ke-8, jemaat bertambah. Pada hari ini Minggu 19 Juni 2022 diterima menjadi anggota jemaat keluarga Nyonya Sihombing Takasaur Romuli Borusiahaan beserta 1 orang anak. Mereka pindah dari Gereja Injili Agape GRIA Jemaat Petra Sorong. Alamat mereka di Jalan SM Raja Gang Sepakat Medan, Sektor 5. Poin yang ke-9, pengembangan talenta jemaat. Sesuai dengan proja seksi pendidikan, diminta bagi warga jemaat yang memiliki talenta dalam bidang pengajaran mata pelajaran, kerajinan tangan atau keterampilan dapat bergabung dengan seksi pendidikan guna memberikan pelatihan pengajaran secara gratis kepada anak-anak jemaat yang memerlukannya. Bagi warga jemaat yang bersedia dapat menghubungi PHJ dan seksi pendidikan. Poin yang ke-10, persembahan ketiga. Persembahan pada hari ini Minggu 19 Juni 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan sarana dan prasarana. Berita jemaat tambahan. Pada hari ini Minggu 19 Juni 2022 telah kembali ke rumah Bapa di surga atau meninggal dunia Nyonya Sintua SL Lumban Tobing Maria Boru Huta Barat. Tutup usia pada umur 85 tahun. Dan pada hari ini Minggu 19 Juni 2022 dilaksanakan kebaktian Minggu masuk pukul 15 WIB. Alamat di Jalan Air Bersih Gang Rela Medan, Sektor 1. Semoga keluarga diberikan penghiburan oleh Tuhan. Demikianlah berita Jumat kita pada minggu ini. Terima kasih. Shalom. Dapat sadar rohata bertang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, hupuji jala husob bahami ma guarmu ale Tuhan di tonga-tonga ni pasoran nami apala di tikyon. Dinahurajumi hami ale Tuhan sudi akadenggan di basam na totong mangiring-iring kami boy hami totong di bagasa kahipason dohot di bagasan las ni rohan na siyan hoy rohami tu bagat joromon imal Tuhan dina mamuji pasangapong guarmu na badai hami atong alani mal Tuhan nang akangulo nami pe totong matutanganmu hupasahat kami asa dina mangulahon akaulon nami hami si ganupari todim to di porbadiay man atotong manugu-nugu hami asa totong ali Tuhan boy hami mangulaw na kuluan nami holan mangasahon guarmu ali Tuhan jala boy totong hupuji hami ho di tonga-tonga niya kangulo nami tarlumubi ma di ganup akala kanami si ganupari suang songoni mali Tuhan
Molo tungadong dope akaruas ni Huriam na di bagasan akaparsahiton na posdorohan nami ali Tuhan na totong homad jama pamatang nasida laho pasahaton akapasupasum tutong atongan ni keluarga nasida nalihonom mo totong pos ni roha dohot hamalumon ni sahit nasida na pasupasuam mo totong akauban na pinakinasida Tuhan asa marhitay buya kaama namin na namin at bagasan pasahiton tumibu malum siyan pasahitoni atong alani mali Tuhan di bagasa sa daryon naing buwanon namin matuhotot tong akaruas ni Huriam asa hotot tong Tuhan na mga lehon na rikot ditong atongan ni ngulo nami suang songoni mali Tuhan na karencana ni Huriam dinapatupahok kami pertangyangan di sektor suang songoni ng pertangyangan ni akay na nami seksi perempuan homatotong ay Tuhan na manutuki rohan nami na mga lehon hay pasod di hami asa buhay hamil Tuhan parsidohot di pertangyangan ni di pasoran nami asa totong marsangap ho ali Tuhan ditong atongan ni akapunguan nami jala marlas ni roha hami totong pasahaton akka soba nami tuado pamu na badiay atong alani mali Tuhan nang di tikyope hu patupahami do totong nang ibadah melalui live streaming ima dia kaaman nami do inanami na lanjut usia na subuhi rotu bagat joromon ali Tuhan rap do timer sahur mamujiho atong ho matotong na madongan na sida ho matotong na mamasu-masu kaaman namin na nami na mga lehon guguto na sida dohot las ni roha asa marhiti pamudyon na sida di guar mo ali Tuhan totong martabataba kaslas ni roha ditong atongan ni ama namin na nami terlumubi ditong atongan ni keluarga atong suang songoni manang anak ni Huriam na anak kon nami si Kolaminggu totong mahuali Tuhan na madongan ni nasida na manugunugo kaya anak kon nami jala ho totong ay Tuhan na parmudu-mudu nasida marhiti akka hamin at oras na puday hamil Tuhan laho manugunugo anak kon nami tuadopan mo asaboy tutu nasida gami mangulahon na kaulahon ho Bartolomeo ni Roham jalaboy nasida totong laho mamuji pasangapoko ditong atongan yak kangulo nasida atong alani mali Tuhan nang di anak kon dohot di boru ni Huriam naing patupahon sa da keluarga na baru ditong atongan ni Huriamon napos dorohan nami ali Tuhan holong na siya koy di pakinasida ditong atongan ni ngulo nasida laho mabuka pardonga sa repeoni atong pasupaso man nasida ali Tuhan asa totong holong masya holongan nasida sa hatu ujung ni nguluna jala ho totong di pangasahon nasida ditong atongan ni rumatangga na naing sibukon nasida asa totong ali Tuhan buhay nasida totong gabi keluarga na olo mangoloy hatam jala na gabi sitiruon di hami ak kajolma na di Portibion atong alani mali Tuhan suang songonima ditikyon hu hamal ato kami ma pasupasum ng tolas tutong atongan ni Huriam ima marhite-hite keluarga ni ama nami ben ni Eben si tumayang dohot Borusinaga naong di pasahato sada ianak kon bawa tu keluarga yali Tuhan ho matotong ay Tuhan na mga lehon hahipasot tu anak kon nami jala ho matotong ay Tuhan na mga lehon bisuk dohot gugo tu natoras nasida laho marmudu-muduhon anak kon nasida naong pinalumehon mo tutong atongan ni keluarga asa gabi anak kon na haseay di julo nami ali Tuhan ditong atongan ni Huriam tarlumubi ma di jolom aliamang nabasa atong alani mali Tuhan martabatabas silas ni roha nami diari sa daryon nung rosa da keluarga tutong atongan ni Huriamon nang ngarap marsaur hami laho mamuji pasangapoko atong homa totong na madonganin nasida di keluarga nasida dohot ditong atongan niya kaulon nasida jala unang luas nasida li Tuhan daw siyan ho alay totong ma ho na mga lehot to dimto di porbadiay laho manugunugo na sida asalam di pasolho na sida diri na sida tuho ay holan hodo ali Tuhan na buhay mangurupi dohot patupahon akka nauli na dinggad ditong atongan ni ngulo ni Huriamon atong aliamang nabasa na marningot do hami didongan nami na marsitaonon apala ditikyon ima keluarga lubat tubing buru huta barat naong perjolo di alapo inanami buru huta barati ali Tuhan atong homa na mga lehon pangapulion na sumurong tutong atongan ni keluarga
Homa na mangalih hong gugot na sida, la ho mangadupi arsak ni roha na adup tu keluarga apala ditikyon. Asabuy na sila Tuhan, di bagasan sebab ni roha, laho paborhaton inanami siya tonga-tonga ni Huriam, ima tu inganan pasatok kinani. Jalo totong lehot tu hami, akka Huriam, dinalaw hami pasahaton, hata apulapul, dohot hata soso-soso tu tonga-tonga ni keluarga. Asa ho matotongal Tuhan na mabuka pamangan nami, dohot pikiran nami, asa hatam ng pasaton nami, gabi terjalo keluarga, jalaboy na sida, tumibu tarapul di tonga-tonga ni ngulun na sidon. At tongalani malay Tuhan, tokinay naing tariparma, hatam barita na uli di tonga-tonga ni parsoran nami di bagasan sa daryon. Ima na pinasahat niya manami na poso malay Tuhan. Parbisuki, pargogoy, pasalay maaman nami pasaton hatami. Asa buhay di pasahat amanami hatami, di bagasan las ni roha, dohot di bagasan haserepon na sida pasahaton. Jala hamin na tumangihon pele Tuhan, buhay totong mameop hatami, jala pahusor-husoron nami di bagasan rohan nami, tarlumubil Tuhan, ulahonon nami may di tonga-tonga ni nahumaliak kami, di tonga-tonga ni pasauran nami, jala di tonga-tonga ni akaulon nami. At tongalani mali Tuhan, sudema akarencana ni Huriam, upasahat kami matutanganmu, asa ho totong ay Tuhan na patulusos sa luhut na, jala totong di bagasan las ni roha hami mangulahon ni. Atong upasahat kami matangiang Panginoon namin toho, walang mga sahon ko niya anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan si paluwa hami. Amen. Ali di bata manami
Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, di bagasan parsaoran iton di porbadia, ramotima pamatang rohanang todinami, majalo hata hanguluan, nanilehomu dihami sadarion, asa mardala kami toktong rap dohotho, mangulu di bagasan haporsiaon doho pakirimon, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Salam dihita saluhna huriani tuhata. Di minggu ta sadarion barita nauli dihita sian surat Galatia bindu tolu ayat 20 sahat tu ayat 20 sia didok songonon hujahod dihita. Alai tagas soroha porsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihicu. Managam haporsiaon nanaing patadahonot tondope. Asa gabe son si paroro do patiki membuat kita tu Kristus. Asa sian haporsiaon hita di pitori. Alai dungro haporsiaoni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Ay saluhud do hamu anak ni debata marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ay Kristusido di parulos sokamu sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi Jahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan, ay sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Jala molo Kristus na punahamu, pinoparni Abraham dohamu. Jala panean mangihutton baga-bagai. Saat disido terpukta. Anak ni debatado hamu marhite-hite haporsiaon di bagasan Kristus. Marhite-hite pandidion nabadia diain debatahita gabe yanakonna jala anak ni debatai didokdo gabe pinopar ni si Abraham. Isedo pinopar ni si Abrahami. Didok disonaking arong dua. Na parjolo ima pinopar ni si Abraham na dipitori marhite-hite patik. Alai hita na mangulu di bagasan Kristus dipitori marhite-hite haporsiaon. Dia dolapatanna dipitori marhite-hite patik, doho dipitori marhite-hite haporsiaon. Dibenarkan berdasarkan Taurat dan dibenarkan berdasarkan iman. Na digoari dipitori marhite-hite patik. Ima na dipitori marhite-hite akka bukti-bukti na tarida. Nanida ni mata. Marhite-hite tanda manang bukti-bukti na lahiriah, fisik, material. Alai molo marhite-hite haporsiaon
imana di pittori debata. Jalamolo debatado mamittori di botoido natarida do nasotarida. Hita di Indonesia molo di daftar niaka negara-negara di dunia termasuk negara na korup do hita. Ala gudang koruptor di Indonesia. Ala idang piga koruptori na masuk penjara. Ala nyaha, ala nasida dihakimi, diadili menurut hukum. Menurut hukum. Menurut patik. Menurut Taurat. Menurut tanda-tanda bukti yang kelihatan. Mula sodong bukti-bukti fisik material na pataridahon manakko ibana dang buidohono ni panakko. Alay molo di pittori marhiti-hiti aporsiaon dang tu pengadilan nilaw. Dak polisi membuktihoni secara material. Molo na porsea diadopan ni debatado rajuman na dirina. Dijolo ni debatado sukunon na tutuhani. Tuhan panak daw mang nadaw. Di sini pakulingi tuhani, di situ ada tadaw na dirina. Lau si bana do mga lusii, panak ko ibana mang nadaw. Ima na ginawaran na di pittori haporsiao. Dibenarkan oleh iman. Ise doguaron aka anak ni debata. Molo di halak Yahudi. Adong do tanda-tanda natarida na diguari anak ni debata ima bangso Israel manang bangso Yahudi. Tanda na parjolo molo tubuh ibana sian ama halak Yahudi. Molo bapak na Yahudi, baguarom may Yahudi. Molo daung dang Yahudi. Sunat misalnya, dungi cara marpakaian, para datonna, hatana, marhata heber. Tanda-tanda na taridai, pataridahon, anak ni debata lo kami. Anak ni si Abraham lo kami. Iman ni guaranna di pittori patik. Molo sa Yahudi ibana, badang guaron ni anak ni si Abraham. Dang guaron ni anak ni debata. Tanda-tanda na tarida. Tanda-tandaon boydo mumba-uba. Najolo di tahun 70 dikirileksehon Kaisar Titus kota Jerusalem. Jala gudangdo ama manang bawa ni Yahudi mate di parporangani maralohon tentara ni Rom. Alasauti na mabawa na tinggal, adong masada rabi ni Yahudi mengeluarkan fatwa. Tabotono fatwa di Indonesia. Kadong ata na marugam Islam, jojodo tabigi istilah fatwa. Di bani-bana ma fatwa, madok na niguaran Yahudi dakolan na tinubuhon ni ama manang bawa Yahudi. Alay sude anak na tinubuhon ni boru Yahudi, guaron do Yahudi. Ala tiki sauti nama bawa ni Yahudi.
Aka paropuan makawin itu hala Rom, tu hala Yunani, tu hala Arab do takka dia sudi. Ida benar satu sonari bo ida otta molo hala Yahudi, adong do Yahudi Eropa, adong Yahudi Cina, adong Yahudi India, adong Yahudi Negro. Mungkin adong raja Yahudi Indonesia, mangna Yahudi Bataki. Sonari na menentukan Yahudi do mang na daw, anak debata do mang na daw, kod dites do DNA na. Molo isido pe DNA nai to homain. Sude di pittori marhite hite patik, marhite hite tanda manang bukti-bukti natarida. Alai molo di pittori hapor seaon, lapatanna, diadili dan dihakimi oleh Tuhan. Menjadikan Tuhan sebagai kebenaran dalam hidupnya. Tuhani mamitori hita, toho manang nadaw. Parsaurata doh Tuhani na mamitori hita, digoari mai haporseaon. Molo porsea hita tu debata, sude do ukap na sangolutta di bana. Tahu homai. Molo pardosa hita, mangido hasesan ni dosa mahita tu debata di bana. Jala asa di pai baru, di pau baru hatta tungolu nai baru. Mangolu di bagasan hapor siaudo sudi anak ni debata. Jala hita pesa hatu sonari. Naing do hita marguru jala mangiahi mangolu di bagasan hapor siauni. Asatu makasi boto otta jala hanggulu honotta dia dosa sitongna mangulu di bagasan hapor siaoni marguru mahita tu ama manang oppu di napor seai ima si Abraham. Danga pala sude terpatorak kita di jamita na jepekon taringot tu si Abraham. Alai manak piga-piga neng marguru hita. Ahado lapatan na si Abraham opuni na porsiai. Si Abraham na mangolu di bagasan haporsiaon. Dang mangolu di bagasan patik. Buasa di dang mangolu di bagasan patik. Ala patiki adong duk si Musa. 300 tahun lobi si Abraham tu si Musa. Lapatan natik kini si Abraham dang adong lupe patik. Alani si Abraham dang mangolu alani patik. Dang mangolu alani poda ni jolma. Dang mangolu alani hata-hata ni halak. Alai mangolu alani haporsiaon di debata. Partordingna di do di sada Musa 12 sutahat 10 alu taringot tu si Abraham. Si Abraham di jauh debata asa bukas ibana sian habicaran sian huta hatu buanna do tagodanganna. Jala di jauh debata ibana di dok songonon. Buka semaho siat tano hagodangammu, dohot sian hatu buammu, dohot sian bagas niamam, tutano si patu duhonokku tuho. Hubae peho gabe bang sonabolon, pasu-pasuokku maho, jala pabaglaokku goarmu, asa gabe pasu-pasuho. Ima padan ni debata. Gabe bangso na bolom maho, pasu-pasuokku ho, asa gabe pasu-pasu ho, jala pabalgauku guarmu. Borhak masih Abraham, tu Kanaan. Dingani ma manang piga huta
Marpida-pida manang bukas di bana siya sadengana tu ingana nasing. Jala di sibana maringanan, di sido di pajongjong, langgatan pameliat tu di bata. Nak pedang apala takas do petu si Abraham, ise de bata na pinelenai. Jala ido di patandahon de bata tu si Abraham, ise do ibana si haporsiaan ni si Abraham. Dung borhat ibana, jala mangulu mangula pigaleleng di Kanaan, di pasu-pasu de bata do ibana. Boydo honon mamora do si Abraham. Dilehon debatado pasu-pasu tu ibana. Dinanilehon ni debata pasu-pasu tu si Abraham. Gabe pasu-pasu do si Abraham tu nahumaliang. Diurupi ibana do akan hurangan. Akana somangan diurupi ibana sian hamoraon nai. Adong akana marporang tetanggana diurupi. Jaladung monang di parporangani bodo cahota di barita taringotu si Abraham. Roma mabuan songon hamolateon natu si Abraham. Asa dijalo si Abrahami songon sikat ni pangurupion na didok si Abraham dang jalo oku agiaha siak kamu so tungadong hatamuan nom madok audo pamoraho si Abraham dangolo si Abraham menjalo si jolma didok ibana unang hatahonom mumuse audo pamorahon si Abraham. Dangolo si Abraham mandok jolma pamorahon ibana. Nakpe mamora ibana di parhatopo do debatado nama masu-masu mangaleon hamorahon nai. Alani ibana pe gabe pasu-pasu tu dongan na jolma. Dangadong dape patik di si. Alayala dirajumi siya kaporsiahon na debatado nama masu-masu ibana jala ikut debana gabi pasu-pasu. Dungin di naro malim Melkisedek di lehon ibana ro persapuluan tu malimi. Dangadong dope patik persapuluan tiki. Tiki ni si Musa doa dongi. Alayala siya debatado di jalo si Abraham sudah hamoraon nai di pasahak ma persapuluani tu malim ni debata ima na mangolu di bagasan haporsiaw mangolu di adopan ni debata dang hata ni jolma molo hulahu sonon dohonon ni halak. Pujion na doaw manang na buraan na doan non ado komentar di jolma molo hulahu non. Soni do raja jotita ala mangolu diadopan ni jolma mangolu marhite-hite patik. Marhite-hite akka adat istiadat do takkana asing. Alai si Abraham pilihan na petu debata, dangalan ni patik. Dangarong dope patik tiki. Di leon ibana itu debata, ala ni haporsiaon na do. Sia debata do haroroan na, di paula may muse tu debata. Di sude na binain ni debata. Di sude na ni mula ni si Abraham, di jalo ibana pasu-pasu, jala gabe pasu-pasu ibana tudongan na jolma. Di goari do si Abraham molo di hata Heber idok sadik. Sadik artinya orang berhikmat, orang benar, orang adil.
sadik sianido hata sedekah. Sadik sedekah. Orang benar, orang adil, orang yang bersedekah. Memberi dengan sukarela. Dangalani suruh jolma, dangalani patik, dangalani dia. Dengan sukarela memberi dari apa yang diterima dari Tuhan. Ima sada tanda hanguluan nina porsea nang dingoluta sahatu tikyon. Molotohodo hita na porsea tu debata. Ikom marsiajar do hita makanguluhon di pasu-pasu debata hita asa pasu-pasu do hita di dongan jolmo. Molo daong stop do pasu-pasu ni debata dingoluta. Molo toho hita na mangolu di bagasan haporsiaw. Termasuk akapeliata di tonga-tonga ni huria. Akapelea di huria. Au sian na jolo dupadita au. Dakya au berusaha papunguhepeng di gereja. Naktiki padita ison na jolo. Saya tidak pernah merasa kekurangan uang gereja. Dan ulaon ni padita do hotak kasih tua do pangulan ni huria. Bohado mga lului hepek siya ruasi. Dangi ulauta. Ulauta. Bohado manogunogu ruasi marhapor siyaw. Molo marhapor siyaw ruasi. Ditadai do pasu-pasu ni debata. Jala gabi pasu-pasu do nguluni. Molo daong. Marpogos do huriaw. Alani hamoraw ni huria da kepeng. Dang arta, dang materi. Hamoraw ni huria haporsiaw ni ruas. Molo mar haporsiaw ruas nasiad debatado suri pasu-pasuan. Jala ikung gabe pasu-pasu do di dongan jolma. Mamora do hitadak kurang. Alay molo tadok, adang-adong nabuy lianok kutu halak do bion. Molo sangata mulai songoni madok, dangadong boy tar lianaw manang nahay na sahatu namate dang mungki kita mangalian. Morsiya maham. Sahatu namate. Salelek sumubaro hatta imar haporsiyaw madok, siya debata doon, di pasu-pasu debata, asa gabe pasu-pasu, dang mungkin pasu-pasu nguluta. Marpogos do nguluta sahat tu namate hita. Marsak, gelisah, kuatir di perdalanan ni nguluta. Alay molo mangulu hita di bagasan haporsiaw. Debatado mual ni saluhut. Ima tanda manang pangalaho na parjolo di patari dahon si Abraham. Songon na porsea tu debata. Di hamoraw ni si Abrahami, adong dope sadanay persoalan musik. Dido iba nama tu debata. Ale Tuhan nunga di pasu-pasu huaw. Jala nunga gabi pasu-pasu au di torop jolma. Jala nunga gabe terberita guarhu. Ngarsangap alay sadanay dangadok pinoparhu ninna si Abraham tu debata di jauh debata may bana di sadaborngin laho marnida tu langit mangetong akabitang sona taboto manangise na hiya mangetong bitang lam dietong laptabade terus tambah tu samping nai sampai dak kabilangan si Abraham pesongonido diuji bana mamilangi bitangi dak tolakna dungi disukum ma parbinotoan na do diri na sendiri mulu subuh yau mamilangi Totu adong do naboy mamilangi. Isemay
Ima si top pabitangi. Namano pabitangi pasti do diboto mamilangi. Di sima tubuh haporseaon ni si Abraham, ia debata dang bitangi. Ia debata dang bulan. Ia debata dang matahari. Ia debata bukan benda-benda langit. Songon na ni haporsean ni akka bangso na humaliang si Abraham do bangso na tininggal honna. Molo akka bangso mananghala na mangulu di Timur Tengah na jolo. Nang satu sonari taida de. Mangulu di padang gurun. Ahado dirajumi bangsoi mual ni pasu-pasu, haroroan ni pasu-pasu. Diaka tulisan-tulisan kuno didok sonon. Molo di Timur Tengah na jolo, di daerah Palestina, sian India satu Arab. Danga pala di halomohom mataniari. Alana mataniari i mabain paranggudu no susah do. Mohop nyari kering padang gurun. Lobi di halau mohod do bulan. Alana mulu bulan mengalian kesejukan borongin nai. Tiur labok. Jala bulan ini do dirajumi haroroan ni kesuburan marhite-hite udan. Udan. Alani mamilangi bulan do pernguluan di colma disi. Kalender mangihut to bulan do. Dang mangihuton mataniari. Molo songono parpiak ni bulan mungkin udan namon. Molo songonon duguniari. Udan ni dia tong haroroan ni kesuburan manang udan. Dia kapedagang namardalan dengan unta doho takkan asing sian jazira Arab sahat tu India boido wakonot taidauna sian Arab sahat tu India mardalam melalui Irak Aria borngin mungkin mulu Arian ulu do maradian ira mula dong hau paradianan maradian isi ale mulu borngin isi do mardalan mulu mardalan di borngin nyari ahamaga bisa patudu dalan. Apalagi mau lebih bulan ini sawati dope bulan sabit. Tarida pukul 6 mungkin pukul siang ngamago. Ngagulap dalan. Si patudu dalan ima bintang. Ilmu perbintangan luar biasa. Jala bintang itu manutuh perdalanan ngolun zolma. Mulai sado bintang sigarani api berarti do pak utara do hita, do pak selatan isado san. Mulai sop parpiak ni bintangon sando hita. Mulai marhuso rotuson ondo namasa. Alani bulan do bintang si Peleo do dinasida. Ala itu si Abraham dipatuduhon debata. Dang bitangi Peleommu. Dang bulani alai sitoppa bitangi do sitoppa bulani. Ido debata si sobbaumu. Ido debata si haporsiamu. Ido debata nama masu-masuho. Tubuh mahaporsiamu ni si Abraham. Debata sitoppa langit do tano. Ido haroroan ni pasu-pasu. Jala pasu-pasu nasian debatai. Gabe pasu-pasu di dongan colma. Alea dong do penahurang. Di panadayon ni si Abraham. Tu debata. Nakpe di jauh ibana di jauh debatai bana mamilangi bitangi. Duksai.
Ahado pakkatayon na do si Sara. Di dok si Sara mamusia itu si Abraham. Di botohodo nung nga matuaw. Dang be boy manubuhon anak. Buat masih Hagar gabe ripe muninna. Di peristri si Abraham ma si Hagar. Tubuh ma si Ismail. Aleduk tubuh si Ismail. Roma si Abraham musi itu debata. Ali Tuhan. Dua anakku si Ismail om mabain. Pasu-pasu gabe bangsomu gabe pinoparhu. Didok debata adau. Usir mainin. Diusir. Dijauh debata. Nabain perpadanan namangihut. Ima sunat. Didok debata tu si Abraham. Sian si Sara do pinoparmu nahupadaton. Jala marhite-hite perpadananon sude na sorang di tonga-tonga ni bagasmu. Ikodo disunat. Patadahon tu si Abraham mandok. Si Ismail dirajumi rohamdo tubuh ala ni hagugon ni jolma. Tubuh si Ismail hanya produk biologis. Alai didok debata dangi bangsokku. Bangsokku dakolan da tinubuhon secara biologis. Bangsokku imana hutubuh sadiri nina debata. Sayang saya ciptakan. Hurian itu hatana na olongan. Soni donang ngulutara jujut. Mula kahamorao narta purtibion boido dohonota nasian debatado. Alai ngulut tahun sia dia don dohonota. Akana kotai sia dia di dohonota. Produk biologis sabing doi. Ida bena dipengok debatatu si Abraham. Hulehom matanda tu sunat. Alai sekaligus paingoton. Anak kon nahupadat tuho bukan sekedar produk biologis. Padan nasian audei. Dung diusir si Ismail, tubuh ma si Ishak. Didok debata tu si Abraham. Gabe bangsokku ma pinoparna, jala au gabe debatana. Gabe bangsokku ma pinoparna, jala au debatana. Dan produk biologi sih debatado nama noppa ngolu ni jolma termasuk ngulut. Mulu debatado nama ngaleho ngulut tau do manoppa ngulut taun. Ado do honota. Hita do mangalului tujuan ni nguluta. Mulu tatoppan yang misalnya aka pabrik ditoppa mobil dipature mobil. Adong go tujuan ni mobilon manang na tujuan ni si panopaudo. Songoni do nangguluta naik sukunota. Tujuan ni nguluta do si luluata manang na si sukunota. Ahado tujuan ni debata mabainau tubuh di portibion. Ahado tujuan ni debata mangalehok kanguluan diau. Ido dipaingo debata tu si Abraham. Asa gabe bangsokwi jala au debatana. Asa dibotong ngolunai naing pataridahon. Aha do lomo ni rohani debata sian bangsonai. Asa taridai dilihat portibion marhite-hite pangulaon.
napatuluhon dakola sa disi. Didok debatado pe tu si Abraham. Pelehom ma anak mi. Dipelehom ma si Ishak. Hurian itu hatta na hinaholongan. Ise do na dipelehon manang ise do anak ni si Abraham. Nagabe bangso ni debata. Sudah mandok molodong ata parugam silum didok si Ismail. Molo halak Yahudi mandok si Ishak. Molo hita ise do tarok. Si Ismail dumang na si Ishak. Si Ishak ahatad dana. Jadi odo sada parukilon manang pertanyaan na wacay balga di tonga-tonga ni ala Yahudi. Buasa barani ala Yahudi mengklaim hami pinopar ni si Ishak do bangso ni dewata. Molo di bukunya Karabi, bukunya Karabi, bukunya Karabion digowari don buku tafsir, tafsir ni Torat, tafsir ni buku Musa. Didok disi iya si Isaki tohodo dipelehon si Abraham mate ibana alai daksaha ditutungi si Abraham dung mate ibana didok debata olak nima nungahu tanda jalan nungahu botoho dileo magatina kambing domba jala di pangolu debatama muse si Ishak ido molo di buku ni halak Yahudi lapatanna di pelehon do si Ishak betul mati alai di pangolu debatama muse marlapatan debatado silehon hangoluan ni jolma jala sianido bangso ni debata kurian itu hatta na hinaolongan bolo usuk kunek kita nanong mison buhado hapor siauta tohodo mate si Ishak mang nadaw mang naholan ece-ece lu dipelehon tohodo mate dipelehon si Abraham si Isaki mang nanaholan ni piak ko do song nidang jadi pelehon so nado na kening bolo dia la Yahudi didok memang Ishak mati dipersembahkan alai di pangulu debatamu se lau patadahon dia porsiaun ni ala Israel debatado hanguluan ni jolma siat debatado ngulu ni jolma. Itu bukan peristiwa biologis semata-mata. Sonido nang bangso ni debata. Jala ido dibain kabitudosan dihita diha Kristenotta di bagasan Kristus Yesus. Ise do na digoari bangso ni debata didok nakeng diturpukta. Di bagasan hamuna terdidi di bagasan hamamate dohot haheheon ni Kristus anak ni debatado hamu. Nama satu Tuhan Yesus di patudos Apostel Paulus do songon nama satu si Ishak. Mate jala mangulu. Na mangihut pinopar ni si Isaki ima pinopar ni si Abraham. Jalana porsea di Tuhan Yesus naung mate jala mangului ima pinopar ni si Abraham. Dang be berdasarkan hal-hal yang fisik biologis.
Dang be alani DNA. Alai alani hapor siaun. Alani hapor siaun do si Abraham membelehon si Ishak. Alani hapor siaun do dipilih debata ibana gabe bangsona. Sonido nang hita di ngolutta. Dang alani permudaron di baik kita gabe anak ni debata. Debata sendiri do. Songon natu si Abraham mangalehon si Ishak gabe anakna. Jala dipangido do tanda hapor siaun ni si Abraham asa dipelehon anak nai. Jala dipangulu debata do imuse. Di bae ma sikap nagabe biru-biru. Alai di Tuhan Yesus di paula do muse piliani marhite-hite hama matena dohot haheheonna. Asana porsia di bagasan Kristus. Ima anak ni debata marhite-hite haporsiaon. Urian itu hata na hinaolongan. Ala Kristus do. Nama baik kita gabe anak ni debata. Marhite-hite hama mate do taheyon nai. Napi nelehon nai dirina. Gabe mual ni sadabangso di debata. Israel nai baru. Asa mangulu di bagasan haporsiaon. Na mangulu hita di bagasan haporsiaon dang be ojahan ninguluta hal-hal na tarida. Bukti-bukti fisik lahiriah. Bohado paduk ni halahan, bohadon. Alay nguluta dipakatayon nang diulauta. Asa toktong taidai dia dopan ni debatado au mangulahono. Tuhanlah hakim, Tuhanlah pembenar, Tuhanlah pembenaran yang membenarkan kita. Bukan manusia, bukan apa yang kelihatan. Molo holan natari deido, jot si palecem nongoluta. Songonido nang pamiliot tu debata. Di namartangia kita tu debata, dak perlu di dajolma. Ide menedok hatan di hata, molo mardosa ho. Tuhan, sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa nidongan namar jolma, namar dosa Tuhan. Molo mardosa au marado ponsianu. Tuise do au manopoti dosa. Tunahu haciti iro, tunahu ulahoni do dosa, manang na tu dewata. Jemolo manak ko misalnya hutakko sian bagas ni tetanggaan takko. Ngaguan ni sana na tardamo mak. Tuisi daw mangido salah manopoti dosa. Tuna puna barang na hutakko ido manang na tu dewata. Basa di do debata dak tuna puna barangi ho manopoti dosa. Alana molo tuna puna barangi manopoti dosa. Molo takko sianan. Maaf dah, mang dai paulak piam mang nadaong. Ngasalah au natari. Tolong minta ampun lah ini. Molo ido taula tuna salai do hita manopoti dosa. Holanido na tatopoti dosa ta. Ale marsogot ulau tantar be tuna singani muse. Ulau natar be muse tusan. Alai di dok debata molo mardosa ho dak tu sito potonom. Dak tu sio mana poti dosa. Tu audo boto saluh na namasai. Jala molo tu au mana poti dosa dak kolot tu sakko marpadan. Madok dang ulah honok kuwe. Molo takko sia beriban hudok dang ulah honok kuwe. Holang di mana rumah botoi. Na singanan non ulah honok kuwe muse. Alai molo tu debata ta dok. Amanah kau dang ulah honok kuwe.
berhenti. Ido jolma na mangolu di bagasa kaporsiaon. Dang jolma mamitori hita. Alai debata. Molo mardo sape hita. Dak tu dongan jolma ido honota. Tu debata do. Asa ibana manesa dosata. Jala tu ibana hita marpadan. Dang ulah honok kuni. Jadi kola tu tetangga dang ulah honota. Do tu sude jolma. Dang ulah honota be. Ala do debata do hita marpadan. Doho debatado hita makatai. Jalan melumar dosa halak tu hita. Dak tu halahani dohonota. Tu debatado dohonota. Nunga husesa dosa ni dak ku paingo-tingo be asa lubang uluk. Namar saor toktong rab doho debata imana mangulu di bagasak kaporsiaon. Dang marnida ahdo padok ni halak. Ahado hata ni sadaan, ahado dohono ni siadui, doho takana asing. Nangulau ta pedi tonga-tonga ni huria. Molo tapasaha pipiliata. So naudok naking. Dang na mga lului hepeng huria. Nangakadong asitua, so tung diulahon lau papungpungu gumurang hepeng. Ulaot ta mamudahon asa tubuh doha porsiaon. Molo sudah hita mangolu di bagasa kaporsiaon, mangolu di adopan ni debata. Jolma na bersedekah do hita. Jolma yang memberi dengan sukarela dan yang memberi perpuluhan di hadapan Tuhan, bukan di hadapan manusia. Jalai dongolu na tarpasu-pasu. Idongolu na marlas miroha, idongolu na marpakirimun. Molo hola diri taido dohonota dota katetangga, gagal dongolu ta. Jala holan na kecewa do hita ganupari. Marungut-ungut marhoi-hoi. Ala dakya na tasak kapi bui saut di rohata. Ale molo tasukut debata. Odo ngolukku Tuhan dia masakapmu buamma. Molo pe maoli si dalan natai. Marlas ni roha jala marhabengeton do hita madalani. Ay Tuhan do manugu-nugu hita. Ay di ibana do ngolut tatapasahat. Barhiti-hiti porsiota. Dang mangulu hita alan yak kapatik, alan yak kapoda, dohot hata na humaliang, naboy idaw ni jolma di paranguluota. Di pasu-pasu tu hata mahatana di hita sadarion, manugu-nugu hita, lamhot marha porsiaon, jala marpakirimon, holan tu debata, si toppa langit dohot tano, si toppa nasanadong, lumobi si toppa nguluta. Asa mangulu di bagasa kaporsiaw kita, sahat ro di ujung ni ngulu na nilehon ni debata di hita, ganup ari sahat ro di saleleng ni leleng na. Martangyang mahita. Debata jahoba manami, mauliate masoba nami diho. Ala toktong do marpamuati roham, majauhami asa mangulu di bagasan persaoran, do di mangulu di bagasan haporsiaon, dia do pamu, di sude gulmit ningulu nami. Pasu-pasu mahatam, na tarbarita manang nabi naritahon di bagasan minggu sadarion, di tonga-tonga ni sude huriam dilihat portibion. Pasu-pasu mahami sudi ruas muali Tuhan. Sianari marsogot di ulau nami sigalupari. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni ulaun sigalupari. Di tonga-tonga ni persaoran. Do lingkungan masyarakat. Soni nang bangso nang negara nami. Ali Tuhan. Pada umana sa paramaraan do tahini sibulis ya kami. Toktong mahami iring-irik tugu-tugu di bagasan dame do lasmi roha. Dalam marpakirimon marhapor siyaot tuho. Hodo na mamasu-masu hami kanupari. Jalabay mali Tuhan ngulu nami. Pasu-pasu di dongan nami jolma. Jumolo di tonga-tonga ni keluarga. Tonga-tonga ni lingkungan.
tonga-tonga ni huria. Manang di dia pihami marparsauran dohot akka dongan nami colma. Maulate ma dihuali Tuhan, pasatami mangulu nami. Lomo ni roham jala sakak muma pasaut di ngulu nami ganup. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dijalani Yesus dalam doa, dari ulung biru anak di masa, namun lalu di banton bingai, dumi sisa utami dosa kai. Angkiro abu sude, arahun danongan kami. Psalmen 110 sia ayat 100 walu hatani debata dina pasahat pilihan hamolia teop tahita. Saya mohon maali Jehovah akka pilihan puji-pujian ni pamangaku sian nasaroha jala ajar hotuau akka uhummu. Amin. Tapasaha mapiliata di bagasan Lasniro.
Rimahita jongjong. Tatangya ko mapiliata. Ali di batama namin na di Banua Ginjang. Di parahato po roha nami do siya nunduk ni roha. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami di so pilihan hamoleteon nami tuho. Jalo jala pasu-pasu pilihan namion. Asa gabi dalap panindangion, parsaoran, dohot ulaw na siniroha di Huriam. Bay mangulo nami gabi pilihan na humbar tulomo ni Roham. Jala parsidohot parohon harajawmu, imaholong, hasitongan, hadameon, dohot las niroha di Portibion. Buhay maroha nami marhite itetodim, asa setoktong mandok mauliate hami tuho. Di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di sorga, oh Tuhan, saya suruhkan mantuan kadongana, opung mandauda, uleon magogoku, nang tinggi pinuh, baik ulang dongan, nang ulubi auso. Alia namin na di Banua Ginjang saya pinorbadia magwarmu. Saya romah rajaumu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Leo madi hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewa Tamaho. Disondakkan Tuhan Dewa Tama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didapakkan Tuhan Dewa Tama buhina tuho jala dipasaurhon madamena tu todim. Kiranya Engkau